O, don mare atum pini neli nanglitum aphan isi video nangvanpi lake alangli Tokbi Sangho ahin pen video si neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo, lasi kejeng pen yura nanglang non thornon, lasi neli non nangpaklang ponpo, lasi don mare atum lang bom tha. Hello guys, welcome back to my Facebook page. Aphrangsi don mar kadokave aphan arni kesam kardom. Neli pini market vang kaita vanglo hedi, alangliphan chetong ver, seta pini abangke masapso chingki tekang lo ya alangliphan. Nangli men mesam yang te ha. Rohan. Rohan ni. Okay. Choro lo alangliphan neli. Ajat ta pajir mo be. Tangka ta hato ta ave de mati adi market vang ma di. Masapso la sting jun miang te na. Last cut po de. Ada tangka ta ave ko. Lo la sting kan alangliphan. Dang chom. Choro lo de. Ada ta na ta hai. Ini lo de. Alangli ke. Mana lo pengen lo ya. Lasi jinso me nang kita di. Lasi lake arnam si sodong le di. Lasi nang choi nang lo. To, choro lo alangliphan ta. Ya. Lasi pini abangke alangli Tokbi Sangho aphan alangli Facebook dotang hedi setame professional dang last bot on pitekang lo lapen ako Facebook page he alangliphan khuli pitekang lo, alangli khuli lang mati di alangli neliphan nangpulo hedi mane son banai tekang tha nang rap abang ave pu lang lo hedi amatsi neli masapso setame kethek an abang than tekang lo mane banai pitekang lo hedi chepleng lo pini abang. Oh, alangli men ke Rohan Tokbi pu de guys, lasi pini abang nelitum chetong yo. Arap mo be he, tame. Ne chikitap lo he. La, la. Chikitap ko je pir po ke. Salam la he. Ta, ta. De ente choro la. Okay. Nam lang de, mo chetong ma ha. Okay guys, bye.